Un mal día, ¿no? Siempres ye malo a esta hora. Él avezaba venir a veme a esta hora. A la mio llegada a Viena taba sola, ensin dinero, ensin amigos. Nun sé qué fuera de mí ensin él. Diga daqué, fáleme de Harry. ¿Qué puedo dicir? Cualquier cosa, lo que sía. Cuándo lu vio por última vegada, qué facíen. Por dicir la verdá, nun yéremos bien sensatos. Bebíamos enforma y nuna ocasión quixo quitame la novia. ¿Ónde ta ella? D'eso fai 20 años. Cúnteme más coses. Ye bien difícil. Usté sabe cómo yera Harry. Nun facíemos nada estelante, pero él sabía camudalo tou nuna diversión. ¿Y de pequeñu yera bien llistu? N'efectu, sabía un montón de trucos. ¿Qué clase de trucos? Pequeñes coses, como tener fiebre en víspora d'un esame, llibrase d'un castigu, consiguir esto y aquello. Él apurrióme'l pasaporte. Los rusos repatriaben a todos los que vinieren de Checoslovaquia. Y él conocía al meyor falsificador de documentos oficiales. Sí. Ya de neñu sabía valise de toa clase de falcatrúes. Nunca se fixo mayor. Foi el mundo'l qu'avieyó en redol a él. Eso ye tou, y acabó soterrándolu. Ana, volverá namorase. Nun quiero namorame. Nun quiero amar otra vegada. Venga conmigo, necesita un tragu. ¿Por qué dixo eso? Creyí que sería una bona idea. Ye la frase qu'él solía dicir. Pues asegúroi que nun la aprendí d'él. Si tenemos que falar col porteru, va ser meyor que vaigamos. Nun hai priesa. ¿Por qué nun charramos un par de minutos? Nun quería usté... ¿Y usté nun quería falar col porteru? ¿Da cuándo camúdase d'idea, Harry? Holly. Perdone, Holly. Nun tien importancia. Ye fácil equivocar. ¿Sabe lo que-y digo? Que debería usté buscase una novia.